becek kalau lurus. Oke guys, bersama saya Rizky dari Hai Palembang.